Helo i chi athrawon a chroeso i'r fideo cyntaf yn y gyfres ar Edmodo. Beth cyntaf fydd angen i chi wneud yw mynd i Edmodo. Beth bydd angen i chi wneud fan hyn wrth gwrs yw i gofrestru fel athro. Felly ewch i I'm a teacher a wedyn rhowch eich manylion mewn yn y man yma. Felly na i jyst rhywbeth dychmygol dros dro. Dwi'n siŵr os mewn i dderbyn Rwy am i chi wedyn rhoi mewn eich cyfeiriad e-bost ysgol chi a chyfrinair mewn fan hyn. Unrhyw gyfrinair chi'n mynd i gofio, clicio fyna a gwasgu'r botwm sign up. Yna fyddewch chi i'r man yma. Rhowch mewn enw'r ysgol. A'r ffordd orau o ddod o hyd i'r ysgol yw jyst rhoi Preseli mewn. A wedyn mynd i'r cam nesaf. Os ydych chi am roi llun mewn fan hyn, mae croeso i chi. Naturiol, dwisio chi'n sydd yn addas, chi'n gallu newid unrhyw bryd. Ar y gwaelod wedyn, mae'n bosib i chi i gael URL, sef lle rhyw eich hunan. Lle mae croeso chi hefyd fyna roi eich enw mewn fel athro neu athrawes. A newn ni symud ymlaen. Peidiwch yn phoeni gormod am y cam na. Rhowch wedyn o ran y cymunedau yma, peidiwch yn mynd am bopeth, jyst cliciwch ar y rai sydd o ddiddordeb i'ch pwnc chi. A wedyn symud ymlaen eto. A wedyn fyddewch chi i'ch man cartre chi fel petai fan hyn. Lle bydd eich enw chi lan fan hyn, mae'n neud yn automatic i fod yn Mrs neu Mr beth bynnag. A dyna fe, rydych chi wedi cyfrestru mewn i Edmodo. Rwy am dynnu sylw at rhai pethau. Sef fan hyn, mi fyddwch chi'n ysgrifennu neges a fe fydd yn opsiynau eraill ar draws fan hyn. Lawr fan hyn mae'ch cymunedau chi, sef y pethau sydd o ddiddordeb chi. Mae support fan hyn yn wych, iawn. Os ydych chi byth yn cael trafferth Edmodo, cliciwch fanna a holi cwestiwn a fe fydd rhywun yn ymateb a fel arfer yn gyflym iawn. Os byddwch chi'ch neges chi mewn fanna. Lan ar y top, botwm cartref yw'r un pwysicau i chi bob tro, iawn. Yn y fideo nesaf, fewn ni ati wedyn i greu grwpiau. Felly, gwyliwch y fideo nesaf i ddeall mwy.